Nyob zoo peb tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws, tej thaum nej twb tau hnov hnov lawv cav cav los txog lawm tus tshuaj nkaj liab no yom. Tab sis hnub no ces kuv mam li los qhia ib qho nyob rau ntawm kuv ntiag tug pub rau nej. Kuv hnov lawv tham tham tab sis tseem tsis tau tham txog rau qhov kuv paub thiab kuv kho ua ntu zus los thiab li. Yog tias nej leej twg hnov nej xav kawm thiab no los nej ho los nug es rau mus siv rau nej tus kheej nawb. Ntawm no ces yog cov nkaj liab es peb yeej cog cog rau los tsaws qaib tej noj li ntawd yom. Tus nkaj liab ntawm no no ces nws zoo li no na mog, lawv piav piav tab sis tseem tshuav qhov uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb xws li yam tias nws yuav mus kho tau rau cov mob nyob rau peb txhua txhua tus poj niam, tsis hais tus poj niam tus txiv neej na, cov me nyuam yaus los yeej tau ib yam. Nej los xauj es rau mus siv kawm rau nej tus kheej os. Cov ntawm no na kua liab ploog xwb yom. Ib txhia ces lawv hais tias tshuaj txhab ntshav, ib txhia ces lawv hais tias tshuaj mob plab tsev tub, ib txhia ces xyov tes lawv hais lawv li cas thiab kuv tsis nco qab lawm. Tab sis ntawm kuv tus kheej ces qhia rau nej hais tias tus tshuaj ntawm no zoo mus kho rau lub plawv no mog. Zoo mus kho lub plawv thiab kho rau lub raum tsis muaj zog lim rau ntshav na mog es no yog tias nej yuav rau los mus ua kho ib yam li ua tshuaj no ces nej txhob ua li kuv ua no. Ntawm no ces yog kuv ua noj xwb es kuv nov keeg xwb os. Yog nej yuav rau mus ua tshuaj no ces poj niam ces nej de kom tau cuaj lub ntsis, txiv neej ces nej de kom tau xya lub ntsis. Nej rau mus txhoov xyaw ib lub qe os na. Txhoov mos mos xyaw ib lub qe muab cub kom siav siav nej noj. Ntawm tus tib neeg mob lub plawv lawv hu tias roj ntshav tsis txaus, Nyab Laj ces lawv hu tias thiếu máu cơ tim ne, lossis tias no lub plawv ntawd nws tsis muaj zog bị suy tim ne. Ces nej rau mus txhoov xyaw qe li ntawd noj kho tau rau nej lub plawv ntawd zoo tshaj plaws li os na. Ho los rau ntawm lub raum, ntawm tus tib neeg o o xab xab, lub raum yeej dhia tsis tau lim tsis tau roj ntsha, nej yuav mus cuag rau phab yib xeeb ua rau nej lub plawv los yeej dhia tsis tus lawm thiab no na yom. Ces ob qho no nws mus ua ke na. Es ces los mus rau ntawm kho rau ntawm tus mob lub raum no ces nej yuav tau muab rau los mus txhoov kib os mog. Nej muab txhoov tsuag tsuag kib es nej muab kib kiag kom nws siav, nej txhob kib roj, nej kib qhuav qhuav li ntawd kom nws tuag nws yeeb zog ces nej khawb qhov av tshiab tshiab nej muab npog nkaus rau hauv ces nej muab faus li ntawd ib hmos ces tag kis nej mam mus muab khawb rau los rhaub haus ces zoo tshaj plaws li ntawd os na. Kuv los qhia li no xwb leej twg